Dear man umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa kapada papagayam. Manipod dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag, Ilocos Norte, Philippines, at timanang nasubangbay programa. Dear Manong Nemi. Kadto ti pagayam niyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawak iti nembag nga bigat, nembag aldaw, nembag oras kada kayamin sa kapada. At padanan niyo papagayam, ti sabali man ng pakasalitaan nga tayo padayawan nga ibasa, ti basa tayo kat ti pakasalitaan nga patulod ni Saldi Codal nga napauluan, Allawagi na napauluan, surat ni Hoben ang napauluan, Allawagi. Ayan. Dahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam tayong Hoben, nga napauluan, Allawagi, iti panangi surat ni Saldi Codal, iti barangay 8 sa Nicolas, Ilocos Norte. Dear, sandali, handa pa na i-record eh. Ito, pwede na. Dear Manong Nemi, narpaak tinagbatayak akayo ti madre kakao a nagserbi nga bala-bala kas scaffolding iti panagubrak nga madama nga iti pagubrak nga madang proposed construction nga apartment. Kaya't nangasawan Manong Nemi na disgrasya Kadyak na balanse ti bagik, nakaruskusak manipod nga to, iti may kadwa nga kadsaaran nga nagpababa. Siyempre, pababa ak tamatnagak Manong. Manong Nemi nariknak laingin nga naisalat sa naitupa ti ulok, sa nanabtuogak iti baba. Brak, bug! Kurang. Taraitan ti naudi nga napuutak. Kahit napukaw ko ti puot ko. Agasem Manong Nemi, may kadwa kad sa aran tinagkapuak, na ito papay ti ulok sa akna nabtuog. Edi makariingak Manong Nemi at dahakit ospital, jak makuti ti bagi, ken mariknak nga nabedbedan ti ulok. Iniwaras ko ti panagkitak, awan ti makitak nga mangbanbanday kanyak. Sagmay mesahak iti siled nga siled ti siled nga pag-agasak
Nalakip kon din napasama kanyak. Nalakip kon manong Nemi. Nalabit nga dako ni ti ICU, ti intensive care unit. Dalakit nga rod na riknak ang panagdanag. No kasta, grabe ti panakadisgrasya. Diyos ko, agamanak din sa lakanak, kunak. Tadan puot ko, siyempre, nakapuot ako ni. Ngayong jackbet amo, edi no kaano, wano kasano ti estado ti salunat ko. Apay nga jack makakuti. Napanunod ko nga mga tadyakon makaobra, gabuti na pasama ka niya. Edi saan unang agbayag adan ti doktor nga nang taming kaniya. Adamat nurse akaduwa naman. Sa simaruno ni malhasing ko ni Andrea nga sawak. Makita ko expression ti rupa ni Andrea. Slakin mutong nga nalinek dagiti mata da itoy. Ang mabaling nga gubay nga ta, iti pa nagpuypuyat na, Jack pa iti masinunoo, no kasano ti kabayag ko dito ICU. No kasano kasano ti kapaot tinak, panakapukaw ti puot ko. Tako na ti asawak idi agsalita. Nga adak iti. Adak idi iti stage iti kumatos. Kat mapagduhaduan ti panakapaimbag ko. Matagtakanag idin manong Nemi iti kaadak iti ICU. Nakatang tinakaedalatan. Diyak kabaylan nga makuti ti bagik. Sa lamang inanaan ti riknak. No maiturog kon. Gaputi apekto ti injection nga antibiotic. Diyos ko. Ipatumartabay kanyak ti tabletas manong Nemi. Kararag ti kang lunahan nga inak idi pagtaklinan. Dumawat ka nagpagpakasi iti Diyos anang marsuak. Nga pagimbagan nak kuma iti kabaitan nga panawen. Tama na panunod ko ti kasasad ti pamilyak. Awan ti amok kapangalaan ti asawak. Ti pangalaan nga mangbihag kada giniduang anak mi. Da Cynthia Kinsyuni. Pauna yan ti gasat. Agtrab-trabaho kiti construction kalpasan ti sangpet ko nga naggapo siya di Saudi Arabia manong. Saudi buyak. Imidi agapo ako di Saudi, nagtrabaho ko man na construction. Sakit na disgrasya kita. Wan manong Nemi 5 atawan ko kas welder iti construction ti may isang construction firm sa di Saudi. Napintas idi manong Nemi ti trabaho ko sa diay. Taga-asam, syempre. Adaki di Saudi, adaki abroad. Dakkel manong Nemi ti sweldok. Malaksid atulyar kat dakkel pa iti pakaisuplan na dito'y Pilipinas $2 to peso. Siyempre dakkel ti pagbalinan da ito manong. Multiply into 24 times. Manong Nemi idi ka iti nga panahon. Nembag ko na tagalikagum ko idi nag-apply sa Saudi tatapangalaak ti pangbiag ko iti pamilya. Adumat tinagastos na tatang kiniinang iti placement fee kanda dumapay nga sa pulan iti panakipag na ti papeles ko nga abroad. Juan, nagkautang digrirakkel ko itinda panangilako manong Nemi iti sa kiling nga talon na daga. Ken inlako dapay iti kakaiso na idi nga nuwang numabalin saan da ko mga ilako da ito. Ngem ko na ni inang nga damit idin tinabakir nga traktor kubeta apagarado. So inlako dan dyan nuwang. Nagatang dito idi naikasatan ti panaglako iti nairana nga nangina abawang ken laso na manong Nemi. Ano ko taimpastek mo idi ngamin tinagadal barok. Di mayat ko
Nasiad ko mo tinagbanagan nyo. Arkitekto ko maitan. Tinagbalinam. Yung kamawa Saudi Arabia ko ma. Kinuna ni tatang idi ipilit kong inak agtrabaho sa Saudi Arabia. Alam mo, unti mo na nga babawi lakay. Kanayon nga adda iti ko maudyanan na. Bayamon no ka sa tiga sa tenak mo. At nag-asawa mat kami nga din na pay rumbeng. Hindi, sige. Nga ta kayat ng Saudi, hindi tulungan ta, igastusan ta. Binagimit idi ni nanang iso kapilitan nga tinulungan da ka nag-abroad manong name. Kitamlaya ti anos kan sakripisyo ko nagidi. Ta ikalikagom na ta nagrakkel ko ti mga mangisimpa iti nasyaat iti paglugarak nga anak da. Naindaklan nagidi kas kadakwada nga naganak manong name. Uri adda na asawa ti anak da tulungan da pay laeng. Kasta idi tinaaramin. Siyempre, na ikaw idi ni Andrea nga asawa asyak ket pumanaw. Agabruda ket mabati. Idin to ta addan bunga ti kalay sami idi. Walo idi ti bulan ni Sioni manong tinaunang anak mi. Homesick ti muna kinalabang ko ididamok sa Jabrod. Napapampanot ko at tamot ti kiti aginaa. Nang rona, nusumken ti iliw ko, ang sumangbay ti rabi. Kailiw ko manong nemi, idi panaglin na ilo mi, ken naragsak agundaway. Dagiti naragsak agundaway mi iti asawa. Mailiwak ken kwa na. Nakaw. Yung bagdada ni Emma manong nemi, hanggang maliklikan deta. Narigat nga talaga ti umadayo iti sidong ti pamilya. Nang rona, no adamat ti kiti gundaway, nga Diyos, mabagyang kamot iti sakit. Nang bagpay tagagangay la agurigo or ken trangkaso. Ken panateng ti marikna. Ngaman niya nga rod, no dati kuma nakaro, din nagrikat kuma. Ngayon rumaglayan nga ibtura ma, nangarod. Sakripisyo ako na da. Or isang kumakabaylan, ti bagi ket kapilitan lata nga sumrek ngagtrabaho. No adda ti abroad manong. Agtumari tableta, nga paracetamol, umanay detan. Sa uminom ti adu nga dunom. Tapno mailingit ti madingarik na. Tay kunada manong naming water therapy. Mayat na ta. Manong nami nayakarak iti recovery room iti napasengkadan ti doktor nga naispalakon iti ngabit kan patay. Ape nga minaya barok nga di ka nagananad ket me dandani kan pimusay. Among kadi makabulan nga awampuot mo. Na inang makabulan nga awampuot ko. Imbaglakid din ta adda ni adda inted ni Engineer Almonte nga kwarta. Tayo kontraktor. Ti pagubra nyo. Tadamat na itulong na karikiti nagkasapulam nga agas. Ngam ti parikot itahala kay. Kat ti pagbayad ti bills. Ti kaadami dito yung hospital. Kinunamat ni Andrea ang asawa. Andrea. Tsaka mo manong name iti songbat ko kadainang kini Andrea. Awan tinabati nga ornong ko di nagabrudak. Taginastos mi idi pa nang ipatakder mi ti bonggalo nga balay mi. Diyak mat makasubli nga dagos idi sa Saudi Arabia manong name gaboy ti mapaspasamak nga gubat iti Iraq ken Iran. Keta insaruno da idin nga binumba ti Gulfo. Idi aslig ti pagubrahan mi ti Saudi manong. Ken kuna ti imbahada nga narabit nga da posibilidad na nga maramram nga agramram ti gubat iti dayta nga lugar iti Arabo. Gapo na pinaghawid ti embahada ti gobyerno ti Pilipinas dagiti naapektaran nga kailyan tayo nga overseas Filipino workers. Ket nairamanak karagita nga naruhay manong nemi nga naapektaran. Nadamat iti naawat ko nga tulong finansyal manipod iti gobyerno ngem basit laeng nga kantidad manong.
Tana imbaglaeng nga da inusar nga igatang iti kasapulan kabayatan nga awampay iti mastrek ko nga pagubraan. Kapilitan manunemi nga simrekak iti construction. Ta pangururayan tinaktumot laeng panag-reapply iti abroad. Tadyak man sigurado ken masinunoon sa dinno ti pagilyan ti papanak nga sumaruno. Sa nakamtudanak manunemi ti usaren nga gastusen. Lalalag paimbag ka, abarok. Nangarod no kastamat iti napasamak mo. Giinanos ta palang Adda kami kinitatag mo. Saan na kayo mabayaan? Kinunamanin ni Inang. Tumrenda kiti luwak man ang name. Kat ni Andrea, pati isuna. Makita kan mariknak mo tila dingit na. Pinatpatan na tinakulap ko. Dua nga bulan nga Jack ng katrabaho nga mi di maimbagana kon manong nemi. Inkad den ko nagsubli iti trabaho mi. Kad nagsubliak iti dati nga boss ko ni Engineer Almonte. Joven, engineer. Nalainggan. Kaya ko ng engineer. Baro nga biyag barok. Agasem. Makabulan nga umpuot mo. Sa ano pa nga daw, bulawas. Iti kaadam, iti hospital nga nag-recover. Amo kidikit matay kan. Awanin ni Hubin nga nalaing kung kunak nga ron. Nagsubli ako ma, boss. Pag-isuna, hindi pa nagsubli ma. Si kapay lang tagbalin nga lead, wano purman. At nagbakasyon ni Manong Sixto. Sir, tsak ba ikari nga mangiwan-wan yung trabaho. Sungbat ko, kabaylam. Kabaylam, sigurado at. Nakita ba yung date na application mo? Nangato ka yung kurso, hindi nag-adal ka. Nagtang mo gaya din, may kapat nga tawon, iti akin na architect. Uwan, sir, ngimjak na iring pas. Gabot nag-asawa ka. Kahit mo idin, tinag-abroad. Ngayon, ad-experience mo, ito yung paragtrabaho mo iti kumpanya. At damat basit na inayon, ito inadal mo. Ang gali, kasta nga peso, sir. At damat basit na inayon, ito inadal ko. Sige. Dito tigod naway mo, mangusar, ito nasusurom sa di abroad. Kaya ipakat mo. Kaya mangipakat, iti adal mo iti kursom. Ingatok ti soldom, no kabaylam, titad ko kayong ka-posisyon mo. Kinuna naman nung kat kasta nga rin tinaramid. Indad na kanya, ti pa nakairugi, ti may isa nga project. Proposed two-story residential. Dakil, ti may patakder nga balay manong. Makitak ti day plano. Kat kasla, may isa nga mansyon, ti lang da ito Iti prospective. Kas gagangay manunemi nga kaugalian ken tradisyon iti pananggarugi ti pasdek daan nga iti groundbreaking. Naikararagan babaen ti maysa nga padi sadda naidaton nga dara ti baboy nga da naiparukpok ken naidayas iti perimeter. Inyokrad ko ti plano ti proposed project. At na isang rat mapatakder nga pang-house nga pagyanan mo no pagidulinan. Sa bali lang ti basit akas may isimpa nga abong nga pangipanpanan ti semento kada plywood kanda dumapay akasapulan nga materyales. Nairugin ti bala-bala wano butterboard nga pangirukodan iti dimension ken kalawa ti mabukel manong naming pundasyon ti balay. Sa nasenyalan di kiti paset iti tunggal may patakder nga poster wano column post. Sa bali ti trabaho manong naming di kaya duma adam ako na nga labor division adamat agputed iti
corrugated reinforcing bars para iti galem mo no stirrup, iti fabricated reinforcing column. Sa bali lang ti akem tay agaramid nga agibilot iti stirrup ken sa bali lang manong ti agalot. Kaya daman ti bagho manong bagho nga mangkutkot iti daga para ti pundasyon ti puting ti poste. Wan manong nemi, amok nga amin nga ibaga dito ata inatal ko nga ron, kaya dapat experience ko. Naidesignar ko ti agaramit ti tunggal alawagi manong. Naidesignar ko ti aramid iti tunggal alawagi. Kas may nga purman, kat masapul nga siya ati mga aramid iti dayta. At karpintero, mason, steelman, ken labor akunada. Amin dagitoy manong naming ket designated position kada daan iti napateg nga kem iti construction. Napardas ti panakatrabaho ti project no adda pa nagtutunos ken kooperasyon dagiti agubra. Kasapulan ti panagkaykaysa, panaganos ken panagkakadua. Nagtutulot ti panagbalinggo nga porman kadagiti project ni Engineer Almonte. Ket di makel ken nangrugi din nga agbasa iti elementarya dagiti anak mi ken ni Andrea. Wan manong. Kontento aki din ti ited na nga sweldo ni Engineer Almonte. Malaksi damang tedpay ti bonuses ken na talent fee uno ko nada nga bingay ko iti naring pas nga proyekto. Dati di garansya, bingay mo. Nagsayatin ko na. Tadakel pa kay tag-ayan ti kasasaad ti panagbiag. Makaurnong kanada may dulin mi kay Andrea savings iti bangko. Ket syempre isaganaan mi adi ito'y kwarta iti masangwanan nga panagbasan to iti duwang anak mi iti kolehyo. Kasta idit income manong nemi panangiplastar iti masapulan iti allawagi. Tako na kini Andrea nga rombeng unay nga iplano anasya at unay nga iplano iti nasya at masakbayan di kiti anak. Ano saka? Taydaan nga motorsiklo nga lugan ko nga pan iti opisina ni Engineer Almonte. Sa iparking ko iti abay nga asideg ti quarters room dagiti stay-in nga katduami. Nga madda dagiti nailata nga pagluganan mi nga trabahador nga panagubra kadagiti lugar ken destinasyon ti project. Ado ti lugan nagduduma dito'y manong nemi kas kumati dump truck, backhoe, bulldozer, crosswind, Isuzu, D-Max, ken nadumapay. Nasihat ni Engineer Almonte manong. Tano iti Paskwa ngagparapol draw iti solo motor. Aba, 5 unit nga Honda motor wave para karagiti empleyado na mayat man. Ada pay consolation prizes kasi iti refrigerator, washing machine, ken cash gift sa ited na nukan di kita Christmas yearly bonuses ti empleyado. Dito lang tadyak pa napagasatan nga nangambak iti motor manong. Kastamat ti kinaimbag ni Bosko. Mako na ngamin nga nabaknang na parang ay nga gusto ti construction firm na. Ado nga projects manong name iti maawat na agkapo iti pribado iti ken benek ti gobyerno. Ada horizontal project kas iti reprapping ken asphalting roads of the national highway ken provincial roads canal lining ken nadumapay sa bali lang di kontrata na vertical kas iti commercial building ken residential ato di sursurok manong nimi ken kuha na kabayatan nga siya ti porman iti salinong ti construction firm. Kaya rigan iti maysa nga full-fledged engineer wano arkitekto nga nakaturpos ken nakairing pas iti board exam na.
Numambesana ka nakaturpos ng titrabaho nga naited kinlaing kumanong kayari kag tinagturpos. Imbilang ko nga utang ko na yung baganakam itinasya at nga blessings itikadak kini Engineer Almonte. Kat kastaon iti panagyaman ko iti Diyos na yung bag-ore ni Apo Diyos kada kaming anak na. Glory be to God. Iso na kuma manong nemi ti agdanayon nga may tao ni Apo Diyos. Sinurpresa nak ni Engineer Almonte tiraminsan nga Pasko manong. Rinagaluan nak ti second hand nga LS Isuzu pick up. Nakaw, second hand. Nangim nalinis manong ni may kaslabran nyo lata. Kinatang na kano iti motor showroom used car. Oh. Joven, engineer, sir, boss, regalo kayo ka na ito. Gapo iti loyalty iti kumpanya. Kinunana. Ket iniawat na ti tulbek, ken kastamatan ti registration, ken papeles ti deed of sale iti lugan. Juan, papeles ti deed of sale ti lugan mano. Sir, mamay, reklamo ka? Nalabas una ti managayat yung kanya kay diya ka mo tirumbeng arabidak. Kinuna. Kaya reklamo makasakit tiraksak ko man. Yes, you deserve it. Amam humen, may saka nga napudno nga kaming tiya labor and employee iti kumpanya. Kaya awatim na ito nga sagot ko ka. Kinunana. Agawa na, sir. Diyak ninamnama na ito. Kaya ti apo ko man timang sulnit iti kinang bagyo. Kinunana. Okay. Saan mong ibagbaga ka na kita kaubrama? Ngayon ko ka na ito. Right? Ang mga naapalan na ka. Kaya dakas lang nga rin implikasyon na ka. Hopefully, Hoben, hopefully, maawatam ti kahit kung asawin. Inayon na. Sana pinikpik ti abaga. Okay. Papadasan nyo nga lugar na yun. Kitayawid mo. Kahit kung isut o sarem, amapan ka na giti project. Thank you. Thank you, sir. Thank you, thank you. Kasta ko na tinagsak ni Andrea, iti makasangpetak, iti balay mi, kaslasaan nga mamati, iti nga bagak nga regalo ni Engineer Almonte tilugan. Kasta ko na tinagsak na giniduwakan nak mi, the Cynthia kinisyo ni Manong. Imagine, at the service Carmen, at the service ko, at the service mi, pamilya. Ngem dimteng ti jak dinamna mga problema pakaseknan ti trabaho mi ti construction mano. Namuan ni Engineer Almonte nga adda irregularities ang paspasamak adda nagipulong ken kuana. Nga adda agtaktakaw iti materyales kadagiti bodega. Sigon ti investigasyon. Nawaya ang mairuwar manipod bodega digiti items ket maipan iti sa baling nga lugar imbes nga maipan iti project. Kas kumano maparadda mapanagala kasapulan kanu iti project ngem sa bali met ti pakiturungan na. Nakaw, nagdakkel problema. Ket siya ti may epektanan siyempre. Siya karon ti porman. Ni Manong Sixto tiya naduktalan nga responsable iti panagkusit. Ni Manong Sixto iti sigud nga porman ti kupanya. Talaga nga mapasamak ti kastoy. Takis nga pa. Kaya so na idi tiga po na nga natutukanak nga nang sandi iti posisyon na. Kabayatan nga nakabakasyon. Jak malipatan deta nga senaryo manong nemi iti panagtrabaho when iti kumpanya. Nga mas dawak man. Ta iti laksid iti kinaimbag ti busmi maaramid ni Mang Sixto iti agramid iti panagkunniper.
inukon kanimbilin ni Engineer Almonte ti panakaangay ti emergency meeting ti kumpanya. Kini di agsarita kinunana ti kastoy. Ipategyo ka di ti kumpanya kakadwa. Saan nyo nga dadailan da ito'y? Pangasyo. Tadi kay agaramid iti may kaniwas. Tanyaman nga aramid ada supapak na panagiptor. Kahit ka diti makarama. Arig na, pagtalunan nyo da ito a kumpanya. Nga isot pangalaan nyo tagserbi, nga ipaayot pamilyayo. Kahit ka di nga gapoy ti dakas, ti ipaayot, ti ataraon, kadakwada. Ulitek, kaya ka di nga gapo iti dakas, ti ipaayo nga taraon, ti pamilyayo. Nalabid nga da nagliwayak, kaya nagkurangak kada kayo ng empleyado. Ngayong dawatek kada kayo. Nga noan yaman na problema, noan yaman aparikot, noin tayo mapagsasaritaan, masulbar. Mabaintin tayo para titinulong. E mapay, habi kasto tayo ramin Diyo. Kaya dupay manong name it na insarita. Sayang ti kinatao ni Manong Sixto, kunak iti isip ko. Napintas ti posisyon na. Imposible ka saan nga maitad kang kuwana iti umiso nga aumento ti compensation. Bonus kanda dumapay nga benepisyo. Kasi ti medical ken insurance benefit. Taamin mat kanakabi nga empleyado kat may sangrat mi. May sangrat mat ti kita. Nagbalin nga borbor siya kanyak da ita nga pasamak manong no aping nga aramid manong 60 ti amin. Mariripukanak agasem padak nga purman makaaramid iti panagkunniber. Kasaron no damat maparnuay nga panagduwa-duwa ni Engineer Almonte kanya. Uwano adda mangdadael iti nasyata kasasaad ko ti kumpanya. Kat mapataod ti apaladakis. May palagip kanyak ti lugan ng dragano ni Bosko. Mawata kitan da iti konana, nga jak ibagbaga iti sabali da iti nga banad. Husto ni Engineer Almonte, na kunak tinakam ko. Manong Nemi, talaga hori sa dinuman ti ayan mo, adalat ta problema. Inawis dak Manong Nemi ni Manong Sixto sa Jabalayda. Pagkasangin gayam. Kaya dadali kiti subagmanong nalabit nga pinili ng obrero sa di kumpanya. Pinili na kami lang ngayon matendar. Dinayaw ko ti kasla mansyon nga balay na Manong Nemi, agasem. Purman, mansyon ti balay na. Nalawat ti paraangan da ito. Kaya Igwestok ti lugang ko, iti na isang rat nga parking space, ti lakob kabayatan, anakastreka, iti oneg ti naladan. Nadanon ko rin iti dadu mga sangaili, iti Alagarden views, nga namulaan iti ornaments, kaya dadu nga dakkel apuon nga dakkel, at dadakkel apuon ti narra, iti yaday nga paset, narra pa yan. Sa namulaan iti Bermuda grass ken na landscape iti pagnaan iti tugpa-tugpa nga semento. Dinayaw ko Manong Nemi tingayed ti makabuklan ti arubayan. Kasla balay ti maysa nga nangato takem na iti gobyerno. Uno kas kadag iti politiko kas mayor kas tagahen ti kinamaknang ken kasasaad ni Manong Sixto, kunak Manong Nemi. Kunak, madama iti inom, ken panagpupulutan ti presko nga kilawen, dagiti nadanon ko. Injaya anak ni Manong Sixto iti serbesa. Ada karaoke pagkantaan, ket naragsak. Iri, madama iti kinantyaw. Kasta, tinaragsak na birthday ni Mang Sixto Manong. Ngayon di medyo masubraan san ti uminom, inedep ni Manong Sixto ti karaoke. Sa nagpasango. Kaslamay sa politiko Manong Nemi nga nagdiskurso.
Ado na kiti bagbaga nga di umno. Nakigtutak ba nung Nemi? Hindi baga na kanya, Siga! Hay! Siga, Hoben! Uleg ka! Ah, kinunalakit mas dawak. Nabainana. Siga! Tinagipulong kini boss iti parbo nga aramid. Pinagtatakaw na! Sip-sip ka! Kinunana. Kastawan iti bain ko. Inayaban na kayam na ito Tapno lang pabainan na. Pasensya kan. Pasensya ko man porman na parteken. Inyarasahas ti may sakata kami nga lawagi. May sakala nga hamak nga lawagi. Ngam kabot kinalaing mo nga sumipsip. Kabot na dalaing ka nga si aksipsip. Kinagipulang kini boss. Nagbalegi ka. Aging dalaing nga porman. Langsot mo. Inayon na. Kastawan iti bain ko manong makapasurun ka makapapungtot. Dumabalin na kumain nakabilin nuno malmaluin. Bayamon porman. Agawit tayo. Dakas ti bagbaganan. Kinunana. Kad maysa-maysa nga nagaludoy nga nagawid manong Nemi. Pinanawak latan ni Mang Sixto. Manong Nemi jak na element kadirakel ko tinapasama ket madanagan ni Andrea. Kasanungaro din lakay. Adagayam gora ni Manong Sixto ken ka. Panang sakit kanyak ta asawak man. Ay, agananad ka. Gusto ko na. Anak mga asawa, parok. Agananad ka. Ang mga makapanunod ti tagas na dyan nga Sixto. Isusapo. Mga asinapo. Isalakan mo kumati anak ko. Kinunamat ni Inang. Susapo. Lakti Jables. Makapapatay ang laki ni nga dinarubeng. Insampita umit ni tatang. Taka manen, lakay. Imbas nga pala may isang ti ulo ti anak mo, mapamot ito ron. Yung kalintigan anak ni nanang Manong. Kinain ako mga oras tirabinan tayo, aber. Ipalubos na latang at angran na dyan nga Sixto ti anak mo. Saan nga mabalin? Nasya tiagyan iti likod, dagiti rehas. May itanem, asimibiyag. Ano ako na? Lakay. Tiko na. Saan nga mabalin? Gabutan na say-sayat, nagyan itilikod, dagiti rehas, ganti may itanem nga simibiyag. Mawatam. Makapungtod ni tatan. Alalala, gusto na tatan lakay. Agpakumbabati lang ta. Datamati ko na ni nanang. Katika na daw na kinapod Diyos ha. Awang ko matitakas na mapasamak. Pampanunutin na diyang engineer. Kunada man. Manong Nemi, pinaayabanak ni Engineer Almonte. Ito pisina, ito na iti nga bigat, ti Lunes. Pinawagan nak manong. Nadanon ko ni Manong Sixto, ken limapay nga kaduami iti construction. Nasakit ti panagkita ni Manong Sixto kanyak. Kaya di agsarita ni Engineer Almonte kunana ti kasto. Namuak ti napasamak Manong Sixto. Kumakit saan ka asya tinaramid mo kani Hoben. Awang ko ti bibiyang ko iti napasamak ngam amok anang rugi day taasusik iti naduktalak nga aramid mo Mang Sixto. Nalawag ti investigasyon. Kaya napanagnagan, anagbasol kayo. Anya itatimakunayo, Mang Sixto. Nagkuretretimuking ni Manong Sixto. Limabasit. Nalabit, mabain, iti naarabidan na. Nakadumog na iti lima kakadwana. Nga pasig nga lawagi. Aging nga nagtimek. Kahit kinunana.
Pagkawanin boss, sorry. Nailiwan kami nga ramid kinuna ni Mang Sixto. Pakawanin na kami, sir. Halos nagigid na nga dimawat ti pamakawan na kiti limapay nga suspek. Amoyo, nalabit mabalod kayo. No'y patuloy ko ti saklang kontra ka na kayo. Mangruki agpungtutin ni Engineer Almonte. Kanadupay manong namin di kita kakasakit gaya bagana. Mapakawan kayo. Ngayon saan yung ulitan tinaramid nyo? Kapag masyanak, kada iti pamilyayo. Amok kasapulan kayo. Uno pa check, alang pa check. Kasapulan na kayo ti pamilyayo para kadakwada. Di na pinanunot. Ito yung bag, yung paay ko kada kayo. Yung wala. Ikang kayo ti sabali pa agundaway. Ngayon na ulitan nyo, ti naramid nyo. Tsak bumte nga mangikaso kada kayo. Mark my words. Inayon na. Kasta ko na yung manong name iti bain, di kiti inem nga nagbasol. Ala, agkapya kayo, kinagpipinakawan kayo. Ha? Agpipinakawan kayo, Mang Sixto. Si Kahuben, kat si Kamet, Mang Sixto. Ibaga ken ka, nga awan ti basol ni Huben ken ka. Sa nung Ruben nga siya tinaramid mo. Uwan manong namin bilin na ti panagkapya ti tunggal may sa nalagaan ng tiriknak iti rumor kami ti bisina. Ti amok manong nami kat talaga nga awanin ti saksakitan tinakam ni Mang Sixto. Kastamet ti nirikaduana. Sapi ko kung kunak. Nabardas ti panaglabas ti panawan, napawot ti nabayag ng panagtrabaho ti construction firm ni Engineer Almonte manong. Awan matan ti rimswapay nga problema may ti trabaho. Napintas ti relasyon mi karikiti kaya kaobraan mi manong. Nangrona nga aggayem kan na naging nasidagan tirik nami kani Manong Sixto. Manong, kayam no kasta nga at pagkontraan nyo kat talaga nga napasnek ti panagbabawi na. Dahil ti maawagan nga best friend manong. Napaadal mi, dahil anak mi kini Andrea, babayan ti trabahok, nga nangrugi ti kagangila nga alawagi, kaya ti panakaitalo ti posisyon ko nga foreman. Nagturpos manong name ni Cynthia ti Bachelor of Civil Engineering iti Northwestern University iti Lawag City. Kaya iti akangay nakiasawa, nadaan ko nakkumang iti talungan nak. Sa nisyo ni manong name naturpos naman iti Bachelor of Science of in Nursing. Sa nag-abroad, kalpasan subag manong atawen, nag-asawa maten. May sa tibuungan na. Nakaipundar ni Cynthia iti negosyo ng lumber, babae iti tulong ni Simon, nga asawa na. May nga businessman, manong naming Simon. Nagtalinaedak, akas purman iti construction firm ni Engineer Almonte. Kaya kasi napod si manong naming. Ta napigsak mo't pailaeng no pay addan edad ko. Kaya't ko nga sawen, senior citizen da taon, siyempre. Napatakal mi mat di sigod nga balay mi kaputiin tayo panagan-anos ken panagtrabaho panagananos. Ken kas iti nakaugwalian nga tumulong met kada kiti kasapulan. Alawagi wen. Nakalalagip man dedi nga panakatnag ko nga dandanek nakatayan. Nga babayan ti bileg ti kararag ken pamati ti Dios. Impaay na ti sabali pa nga misyon ko iti biyag. Kat naituloy ko manong name iti nagserbi ti pamilya. Babayan madlayang iti adu at tulong ni Engineer Almonte kaniyak. Dakil unay ti pagyamanak iti ramaswa. Manong name. Tawan sa baling ang nagpagyamanan, kangro na pagyamanan, no saan nga tinamarswa. Saan ka di? Dito yan manong naming ikibus ko iti pagkasalitaan ket pagkasalita padas ko akas alawagi
Diyos unay tagina, more power to your program and your family. God bless us all. Tuwing ardagyaman kapag ayam mo, Huben, iti Ilocos Norte, panangisurat kan panangurnos ni Saldi Codal, iti Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you kayong kahuben, thank you kayong Saldi Codal, ito ay itang pakasalitaan, and of course, thank you kada kita ay nagbuya. Salamat po, mabuhay tayong lahat. Oh, malapit na ang anibersaryo iti Nemer Studio. Asidagan iti 6th anniversary, maikanam nga taon nga anniversary iti Nemer Studio. Malapit na, padaanan nyo.